Inke bunge nakwanire echae? Eh? Echae mbuya moroche ere? Bono gose riria tware goaka chikura Ruto gatotebeti ng'a naende kupanga kilimo. Bono bare gotopangera gochia inse. Eh? Eh, bono amang'ana ya echae, abanto baminto natebete ng'a intwe buna egesaku kia omogusii, chingaki chiaikire tobwenerete koba amo, tokwanere amo, Tworokie ng'a ntorarora buya enchera eserekari egotoira. Chibesa chirusiri korwa ase ekegancha gi'eserekari gekaegwa abaremi b'echae, yaani b'emesie, bakoegwa ebonus. Na inche ndagenda bunge mbeke omuswada na intwe toegwe chibesa twakanwe ebonus erabe bobe? Mobe nainche iga abwo? Mtakuwa na mimi hapo? Mbarenge bagoteba ng'a mbabe nainche abwo? Ee, ekiagera chinse chionsi pi. Eserekari ngocha ere yasiire omoremi. Nonya na America aria ekero eweather yabeire embe ekemeri giasarekire, eserekari iga ego step in yasuguma omoremi erinde oboremi mbosira. Ekiagera motasugumiri moria gotogora echae? Eh, bono siringi kumi na mbili inki oragore omong'ina tebia ake? Eh, kumi na mbili nogore kende? Gose naende mogocha mambia inu moche mokwanigwe motebe ng'a Wakisii mko sawasawa motebe mko sawasawa. Wakisii tuko sawa kweli? Hatuko sawa. Ekiagera ebonus ntwanye koria kumi na mbili echi ninse mono. Ikomi. Moko nachio echinde chigotigara siringi ngapi? Siringi ikomi. Ase igo egento gi'echae tiga nsabe abajumbe bonsi ba orogongo rwaito rwa Gusii tobwaterane tonyare gosuguma eserekari ekore Ekore eki yakoreire abaremi b'esukari, na intwe tobekerwe chibesa chiche chitokonye. Lakini karasinywe, omanyete eserekari ekoigwa emiaka etano, ekero yasinyirwe nki mokonyekorera? Naki egokorwa? Ekogenda aria? Ekogenda nka? Nka. Nabo ere igo. Igo bono onye onye togochi kororeka konyora ng'a Ruto tasigetie omoremi, 2027 tunasema Ruto ni wapi? Anaenda wapi?